Trí, dó, héan, náid, bew di rif seo bhríon níd an uíocht, de an ábhach meid tuairis cnúíocht. Ach sa chás seo ag tuairt Léirmheas daoibh James Baldwin agus go háirithe an teagrán nuaid Go Tell It on the Mountain atá ag tíocht amach go lua. Léirmheas seo scríomh Edwidge Danticat don na New Yorker le déanaí. Agus tá bhaint éigin ag an Léirmheas seo le colm tóbín. Dearan gur scríomh Baldwin gearscéal nó uairscéal dar bannam Giovanni's Room ní léon chur amach go mar a leabhar sin i bhírinne. Thug James Baldwin óráid ag San Francisco State College near fóis 1960. Dar bannam Notes for a Hypothetical Novel, nótaí de uairscéal corragás, nó uairscéal hipotéiseach. Starlam corragás. Agus fáil siú an óráid sin I gnúsach aistí, Nobody Knows My Name. Níos déanaí. San óráid seo lig James Baldwin go raibh sé scríomh uairscéal os chóir lucht féachana. Lig mí seorin sa sé go bhfuil mé ghearra uairscéal a scríomh bainteach leis na daoine nó roinnt de na daoine a dás mé a níos leo. Agus os rudaí nach bhfuil arsúla gin an seach súgra, lig mé seorin gur uairscéal fada é. Bhailim grúpa bheatha a leannacht ón nóiméada os clíonn siad a súile a domhan go dtí pointe fúscailte éigin, pointe réití éigin. Fósa, nó bre, nó bás. Nus, dail sé James Baldwin Go Tell It on the Mountain 7 mbliana roimhe sin. Mar sin is cosúil nach raibh sé déanana tágartha don uairscéal seo. I rianta óráidí eile, leag sé amach roinnt smaointe faoi cad is uairscéal míreathaúil nó uairscéal tepe, uairscéal gan rá. Ag lua faibannaí mar frámatá rónéata, muoitneachas, ceachtaí atá róneafaiseach nó róthimplí agus réití mar an gcéanna. Deir sé gur uairscéal neamhscríofa, gur raibh uairscéal neamhscríofa an tuairiscéal a bhí gceist aige agus bhóbagóisí doscríofa. Agus ní raibh sé a chreirid le bheith na uairscéal fada clúmhar, teolaí. Bhí an leabhar corragás seo dírithe rud a bhí más féidir rá do chloite. Ní féidir
an réalaíochas sóisialta a rán na daoine seo i nglaic leis a choinneáil amachchas an nuair scéal gan an teispéiris sin alsú. An taithí is dócha. Ní mailim an focail eispéiris ach scaití caithfar é úsáid. Mar a lean an óráid seo i raghaidh, nochtaíodh buachail san uair scéal chur a gás seo. Buachail a hit siar más féidir é sin rá, nó a scar ón aglas inárás sé a níos. Chun tuidsaoine a chathmh agus craiceann na bhúla. Dheoltaí an pobal é an sin agus fuair sé bás le heitin bliain go leith na dhiasin. Níor bheadh an buachail seo an taobhan íospartach de cháine. Tá bhaid ag tseicáil sin is. Mí hásamh? Féidir de bhí hásamh na haglaise úd. Bhí bhean óg an freisin chuail le críomh agus bhí an tospidéal meabharghalar a deireadh. Cuimhne go bhfuair leasaithir James Baldwin seanmóidí é bhás deneitin in ospidéal meabharghalar 1943. Ach fós féin ní raibh James Baldwin ag gheimhreadh an tuairiscéal chur a gás seo a cheoranú do liste tubaistí. Bhainneann samhlaíocht an uairscéalaí go céad fan géad leis an méid a tharlaíonn dá ábhar sa sé. Mar a chríochnaí an óráid, d'fheighidh sé soiléir go raibh an dábhair a bhí scríofa ag Baldwin agus ní cían nach raibh scríofa go fóill aige mar chuid den saothar chur i gás seo. Ní raibh in Go Tell It on the Mountain ach iarracht uimhir a shéan. Scríobhú an tuairiscéal seo faoin teideal Crying Holy, Crying Holy. Tar éis do Baldwin Léirmheas bheith ina cheanmóidí óige agus an aglas a ágáil le bheith ina scríbhneoir. D'oibre sé ar a leabhar a feadh 10 milliúna. Fiú nuair a bhí sé ina chónaí in Greenwich Village agus i báras agus ní raibh leis sé a chríochnú go dtí 1952 nuair a bhug sé go luais le bhean bhaile bheadh sna Halpannaí Elvéiseacha. Agus é faoi agam a bheith go gréaltóir agus baile óir Edwidge studs Turkle bo chuimhin le Baldwin
gom ro sé go mór an warú nach geríoch noch sé an túscéal a riamh. Cheann in na fáhannaí nach ro sé an críochnú dar leis nóir gur léirdó go ra náide faoin na rúchas. Bhí náide orm faoin síl snag leis de ghurum sé. Bhí náide orm faoi ma ahir.